Kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan sehingga dapat melaksanakan ibadah sholat subuh secara berjamaah. Dan seperti biasa, setiap bulan Ramadan akan kita isi dengan kuliah subuh yang pada kesempatan hari ini akan disampaikan oleh yang terhormat Bapak Ustaz Haji Muhammad Arni. Alhamdulillah beliau telah berhadir di tengah-tengah kita. Salawat serta salam semoga selalu tercurah dari iman kita di besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kepada keluarga, sahabat serta pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Mari kita buka acara ini dengan bersama-sama membacakan ummul kitab Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Selanjutnya kepada Pak Ustaz kami persilakan. Terima kasih. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa anil khulafa'ir rasyidin wa ila ruhi masyayikhina wa muallimina wa asatidina inna makanu fi jami'il jihad summa ila arwah jadadina wa jaddatina wa ikhwanina wa akhawatina qarabatina jiranina jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan man lazzairana min ummati Sayyidina Muhammad wa khususan ila man anfaqu wa bana amwalahum fi hajjil masjid al-Furqan saniran niyati man hadaru fi ajal masjid al-Furqan min umuri dunya wal ukhra. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'ala syahra Ramadan afdalas syuhur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan tunjina min jami'il ahwal wal afat. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu bi syara'i'il Islam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absar wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba 'alaikumusiyam kama kutiba 'alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar ila akhir hadis. Wa qala aidan man hadara majlisal ilmi fi ramadan kataballahu bi kulli khadimin ibadata sanah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Amma ba'al mukarramun wal muhtaramun para alim ulama, guru agama, tokoh masyarakat. Terlebih khusus kepada ayahanda guru yang ada di samping kiri kita. Kita doakan mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat badan, dimurahkan rezeki yang halal dan mudah. Begitu juga kita yang hadir semua pada hari ini, mudah-mudahan begitu dia disehatkan dan diafiahkan oleh Allah, dimudahkan urusan dunia dan akhirat kita. Amin ya rabbal alamin. Yang ulun muliakan dan hormati juga kepada seluruh pengurus takmir Masjid Al-Furqan, ayahanda ibunda hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah tak terhingga kita ucapkan pagi hari ini kita sudah memasuki hari yang kedua daripada Ramadan. Mudah-mudahan amal ibadah kita, salat kita, puasa kita, sedekah kita, semua yang kita kerjakan, satu harapan kita, mudah-mudahan diridai dan diterima oleh Allah Ta'ala. Urusan diberikan pahala atau tidak itu urusan Allah. Yang penting kita sebagai hamba sami'na wa ata'na. Ulun mandangari apa yang pian suruh ya Allah, dan ulun taat dengan apa yang pian perintahkan. Bila kita paasian, ujar bahasa Banjarnya nih, dengan apa yang disuruh Allah, kita lawan anak dia tuh nah, kita lawan anak paasian, taat, kada membangkang. Sebagai orang tua kita lawan anak nyaman urusannya. Apalagi ini dengan orang yang menciptakan Allah, yang menciptakan kita. Bila kita baik, urusannya bagus kita di dunia.
baik kita melaksanakan perintah Allah dan Rasulnya, kadang mungkin Allah tuh kadang memperhatikan dengan kita. Kadang sering kita minta maaf, minta perhatikan Allah, tapi kita kadang pernah perhatian dengan Allah. Kadang kita ini hidup ini kadang-kadang perasaan kita, kadang-kadang kita ini hidup maunya kita, padahal hidup kita ini maunya Allah. Kalau sudah tahu hidup kita ini bukan maunya kita, tapi maunya Allah, maka semaksimal mungkin kita usahakan kayak apa supaya kita ini nyaman urusannya dengan Allah. Jangankan dengan Allah, lawan makhluk yang diciptakan aja, bila kita kada baik urusan, jangan harap lancar urusan kita, apalagi dengan Allah. Salawat dan salam tak lupa selalu kita haturkan dan curahkan kepada junjungan baginda kita Nabi besar Muhammad SAW, pun juga sekaligus zuriatnya, keturunannya, para sahabatnya, tabi'in, tabi'at ila yaumil qiyamah. Ayahanda, ibunda, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, pada pagi hari ini ulun akan menyampaikan satu aja perkataan ulama yang diambil dari hadis-hadis Nabi. Ada beberapa macam di rumah itu, kalau ada nih, maka rumah itu keberkahan akan dicabut oleh Allah. Kita diam itu asa kada nyaman, kita berumah itu asa kada tenang, karena di rumah kita itu ada beberapa hal yang kita lakukan, baik kita, anak, minantu, mertua, istri, suami. Bila ada beberapa hal ini di rumah kita, maka rumah itu akan dicabut Allah keberkahan. Sia-sia kita bersih rumah. Besar rumah kita, ukurannya 100 kali 100. Itu lapangannya ya, belum rumahnya. Tapi tatkala kita tempati, tatkala kita diami, tatkala kita punya rumah itu, ternyata setelah kita huni, rumah itu penghuninya ada beberapa macam yang dikerjakan. Satu di antara beberapa hal, yaitu di rumah itu ada penghuninya yang kada sembahyang. Makanya minta maaf ahli muda, bila kita hidup di dunia ini mulai akil balik kada pernah tak tinggal salat 5 waktu, untung nyaman hidup tuh. Tapi kalau di rumah itu suami kita, istri kita, anak kita, menantu kita, mertua kita, atau kita sendiri kada pernah sama sekali salat, kada pernah sama sekali mengerjakan salat 5 waktu, maka rumah itu akan dicabut Allah keberkahan. Kada nyaman hidup tadi. Makanya orang tak ingat dengan perkataan Abu Bakar radhiyallahu anhu yang diabadikan dalam kitab Nasaihul Ibad, az-zulumat khamsun wasrujulaha khamsun. Ujar Abu Bakar, kegelapan itu ada 5. Maka cara meneranginya 5 macam. Satu di antara 5, ujar Abu Bakar, ad-dunya zulmat wasirajulaha at-taqwa. Dunia ini gelap. Rumah, mobil, kendaraan, fasilitas yang kita punya ini gelap. Perasaan orang yang dibukakan kasat oleh Allah hilang, hitam, kada bercahaya. Semua yang kita miliki di dunia ini, pangkat, jabatan, harta, teta, ilmu, semua sabarataan hitam, gelap. Padahal rumahnya 100 watt setiap ruangan. Tapi bila inya bawa dengan bertakwa, rumahnya dia sering bawa yasinan, burdahan, hafsian, membawa salat berjamaah, maka rumah itu akan diberikan terang oleh Allah Ta'ala. Makanya rasakan bunda, kita nih di masjid ini, rumah Allah ini kan sering dibawa untuk ibadah, salat 5 waktu, berjamaah, tarawih, baca Quran, nyaman kita berdiam. Apalagi pakai AC 1, 2, 3, apa? Jaka boleh oleh panitia takmir masjid seharian, beganan bisa seharian. Nyaman. Kenapa kita tidak memposisikan rumah kita yang kayak masjid nih? Karena mungkin sahabat Nabi yang pertama Abu Bakar itu berbohong. Orang yang dikategorikan, orang dikatakan Nabi adalah as-siddiq, orang yang paling jujur. Dunia ini ujar Abu Bakar gelap. Pangkat beliau lebih pada wali khalifah Nabi yang pertama yuk. Dibukakan hijab oleh Allah, paliat oleh Abu Bakar nih, dunia ini gelap gulita, tapi ada rumah itu terang benderang. Padahal kecil aja lampunya 5 watt, mencari kutuh aja nggak ada dapat. Tapi dibukakan Allah hijab orang yang para aulia Allah, orang-orang saleh,
Palihat beliau rumah orang tuh terang benderang sampai menembus ke langit yang ketujuh. Ternyata rumah tadi selalu dibawa nilainya ibadah kepada Allah. Lalu di sini orang mengambil dalil bahari-bahari itu bila ada orang menukar rumah, menukar mobil, menukar kendaraan, paling minim membaca Fatihah, salat kamilah, doa selamat. Nah di situ dalilnya sakalnya supaya rumah itu ujian orang amuntai terang benderang. Nah, di situ ayat dasarnya dalilnya tuh nah Abu Bakar tuh dunia zulmah wasirajulaha at-taqwa. Dunia ini kan semua yang ada di muka bumi ini, Bang. Gelap ujar Abu Bakar. Kayak apa? Supaya menerangi bahwa nilainya ibadah. Minta maaf Anda ulun minggu dulu sebelum habis nisfu Sa'ban, Jumat, Sabtu, Minggu ada membawa ibu-ibu ziarah ke Batakan. Jadi ulun masuk ke Batakan itu di Batakan baru tuh nah. Tapa Umbai lawan orang pakai pickup Pak Haji Junaidian, Pak Haji Tarmijil pakai pickup bahasa Rubong ziarah ke Batakan pakai sarubong, tulisan di bawah pickup tuh. Apa tulisannya? Kalah di penampilan, menang di penghasilan. Oh, hebatnya joran nih. Hebat. Jadi ulun dipakai mobil HIS nih di muka kan lawan supir nih. Badampingan. Tatawa ulun melihat. Kalah di penampilan, menang di penghasilan. Biar dia mobil pickup pakai serubung, tapi pernah dibawa ziarah. Mengapain kita mobil Alphard Pajero? Fortuner kada pernah sama sekali di bawah ziarah. Sia-sia. Kadang-kadang kita terbalik. Kadang-kadang terbalik tuh. Menang di penampilan, kalah di penghasilan. Itu kita. Wow, penampilan luar biasa, pakai Fortuner, harap baju harga 2, 3, 4 juta. Wah, jam tangan yang mahal. Menang di penampilan, kalah di penghasilan. Ternyata berataan kredit. Babujur jauh. Nah kita ini terbalik. Menang di penghasilan, kalah menang di penampilan, kalah di penghasilan. Itu maksudnya ada sidin tadi kalah di penampilan, menang di bila aja mobil pickup tapi penghasilan miliaran. Tapi ngapain kita mobil mewah tapi penghasilan hutang. Jika dosa gengsi apa nang ada. Jangan sampai kita hendak betagih ini betagih itu tapi sabarataan membuat sakit kepala. Seadanya. Syukuri apa yang ada. Itu lagu di Masif. Kadang-kadang minta maaf ayahanda bunda, kadang-kadang kita ini apalagi pian ibu-ibu. Apalagi ibu-ibu, tapi lain ibu-ibu sini lain, orang jauh tuh. Kita kadang-kadang bila malam itu sambil yang tarawih tuh. Sambil yang tarawih tatatai badampingan lawan kawan nang kawan ini berganti-ganti terus mukana. Oh ma. Kawan nang dihiga nang berganti, jadi kada bukan hendak ria pamer kada menyukuri nikmat Allah. Aku kawan nukar mukana harga 2.300. 2.300 kan 500 nih. Kita nang dihiga ini kada kawan menjaga hati, melihat kawan penampilannya berubah-ubah, nang kayak Superman dia nih. Manjapai. Berapa gagang mukana pian nih. Nah, rupanya orang amuntai nih. Lalu turun naik ke pasar Ganar, kalau Yulia naik ke Yulia itu harganya nang dijapai malam tadi berapa harganya? 500 kada jadi nukar. Nah, ayahanda kasihannya bini kita. Anda kayak orang mukana nang harap juga. Kadang-kadang supaya nyaman dilihat nangaran mukana ini minta maaf nang di bawah ini dikancang kayaknya. Dikancang deh nah, dikancang, digusuk. Imbah dipakai tak gulung pulang. Kasihannya bini. Ya Allah. Jadi mulai sekarang itihi mukana bini itu nabila betahimanan tuh karakan. Kasihan bini betahimanan mukana. Nangaran bawahnya di belakang ini talulun. Nah, kasihan bini ya Allah. Berapa tahun? Udah kawin 10 tahun. Di mana berdiam? Di Garuda. Kira-kira isok bisa mukana hanyar.
Cuma buah bila pian mukana anyar bepada lawan ulun. Terima kasih Ustaz. Alhamdulillah gara-gara pian menyinggung hari ini tuh karakan laki ulun 5 mukana. Ayo ya. Jadi setiap waktu berganti terus idian. Karena sesuai dengan apa yang diucapkan Allah kan, al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nanti di akhirat mulut kita akan ditutup Allah, yang bisa ngomong tangan kita, kaki kita, semua yang kita pakai untuk ibadat akan ngomong di hadapan Allah, ya Rabb, jangan engkau masukkan ini hamba ke dalam api neraka, karena dulu dia pernah Masjid Al-Furqan dodok pakai mukana hanyar 500.000. Ayo. Kadang-kadang ibu-ibu ya Jun tadi kadang-kadang ada penampilan tenan oh mukana harat nambah kambang-kambang sekali sujud karena lutut akai asam urat saja. Tenang, ada minyak kamandano. Kada bagayaan promosi kada bagayaan. Jadi kadang-kadang kita ini terima kasih banget Anda. Nah kayak sahurnya Anda ulun kadang-kadang amnya pian tapi kirakan naon bini itu ya Allah. Luar biasa pengorbanan bini itu ya. Mulai jam 2 bangun, imbah tarawih jam 9 pian kada taguring lagi bini kita tuh. Karena jam 11 jam 12 nang laki pulang membangun nih. Ayo bayangkan. Aturannya bulan puasa ini nang gajinya asalnya 2 juta naikakan bini 5 juta. Terima kasih ya Allah. Ayo jam 2 bangun bermasak, mengguring ikan, manyanga itu ini macam-macam mausing. Minta maaf andai kata kita tahu diri lawan bini ya Allah. Gawian bini itu nah dipindahkan ke kita bagian lawan kita nih nah. Mangganti gawian bini hanya sadar ya Allah. Beratnya seorang istri mengerjakan pekerjaan rumah. Rasakan adalah kita nih bulan puasa kebetulan bini buri kampung. Tinggalkan bini kada usah sampai seminggu 3 hari aja nah 3 hari aja ditinggalkan bini bujur warung banyak bujur iya nang rumah tuh nang kayak kapal pacah minta maaf nangaran salawar dalam tuh di mana kebegentung nih nah lelaki nah pian syukur banget besi bini tuh pian kalau apik bini tuh rapi di rumah itu minta maaf jangan baju kita jangan pakaian celana kita salawar dalam kita bagusnya malipat nah kayak mau ulah anakan tuh ada lah bu nah kayak ini ada lah bu malipat salawar dalam tuh nang kayak mau ulah anakan tuh nah bagus bulat nang kayak sumangka tuh han baik rapinya bini tuh nah ya Allah masih aja kadang ngerti lawan bini dasar anda kayak apa lagi ya Allah jadi amnya kita ingat kayak itu ya jangan tadi amnya sudah pak bini ti boleh kampung kada usah seminggu 3 hari hanya terasa ujar lagu siapa Berta kalau sudah tiada baru terasa hanya sadar hanya sadar ini kira-kira dibulik karena ke rumahnya bisa tak langsung berucap mama isok kita ke pasar genal nukar mukana 5 ujian nang bini oke papa sekali sampai ke pasar genal nama pian pilih tinggal tunjuk sakanya tunjuk ditinggal Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad nah itu ayanda nang kita ingatakan tadi ini berarti bila di rumah itu bila kada keberkahan oleh Allah kada nyaman kita tempati ternyata rumah itu kada pernah dibawa untuk ibadah kepada Allah tapi bila rumah itu posisinya kawa kita misalnya kada sempat nih sembahyang ke Masjid Al-Furqan nih nah karena kesibukannya luar biasa banyak nih aktivitas lalu inya beribadah sembahyang di rumah lawan nambini lawan menantu berimaman pulang ya Allah tanam nyaman hidup maghrib kada sempat berjamaah di masjid karena kita kesibukan banyak aktivitas lalu berbuka di rumah beserta keluarga sebulan sekali mengadakan buka puasa lawan anak cucu nih kita berbuka puasa di rumah maghrib berjamaah isya berjamaah tarawih berjamaah mudahan rumah kita ini diberikan keberkahan oleh Allah Ta'ala imbahnya pulang ke masjid dibawai anak bini wah untung banget rumah tuh bila penghuninya panyambahyang kada pernah tertinggal 5 waktu Allah tidak bakalan mencabut keberkahan di rumah tadi satu. Kemudian yang kedua ujar ulama rumah itu dicabut oleh Allah keberkahan di rumah itu selalu terjadi pertengkaran
Sedikit kalahi lawan bini. Pada masalahnya sepilih aja. Soal WA sesat tenan. Salah masuk WA tenan. Sekali telepon saya Pak Haji Tarbiji. Nama WA. Salah masuk ya. Jadi amnya kada alasan nang krusial bang, jangan tapi terlalu banget tuh nah. Minta maaf ahanda, ulun ada punya jamaah ini ya Allah luar biasa paling buruan tuh nah laki. Tahu deh laki ini minta maaf nih. Tahu deh laki ini jadi supir. Ngarang supir nih kan tatatai terus tahun ulang kada kawapang. Oh ma ya Allah je ulun. 5 menit telepon. Oh mak je sayangnya bini pian nih. Kayak itu pang ustaz teh kada kawa ai. Pokoknya harus ditelepon. Paling kada nah, HP itu video call hadepakan ka jalan ustaz teh nah. Artinya di jalan. Ya Allah je ulun untungnya pian beisi bini kayak itu nah. Ulun je ulun saumur-umur bini kada suan teleponan saurang tuh nah. Berarti tanda bini saurang tuh kada sayang. Ini setumat telepon sampai nih pas kada angkat mana telepon ka ulun ada pakan kamu hanya nah nih mana nih menyupir lagi biang je ulun nah, kasihannya si Din terlalu banget tuh nah cemburu terlalu banget anak sudah 5 cucu 10 kenapa nih timburu akan lawan kai kada ustaz yang kai ini bisa berenji ka Tuhan ngali ya makanya sebujur lakiannya bisa berenji ka Tuhan bebangat pada anu. Nah itu tadi luar biasa. Jadi bila ada terjadi pertengkaran kita bakal kalah. Bila bini itu bermamai ngomel sampai sejam jangan kita lawani. No comment. Sampai 2 jam no comment. Sekali nang laki tuli. Apa kalah doang. Ya Allah. Ngalihaingan dan minta maaf ayah ngarang kita berumah tangga pasti pang ada pertengkaran tuh pasti. Cuma bila sudah tahu pada pertengkaran itu terjadi di antara kita sebagai suami istri, kita nambah kalah baik kita sebagai suami atau istri jangan dilawani karena terjadi perceraian itu gara-gara belewenang. Teliti dulu selidikin apa gerangnya sarik lawan seorang. Bakalah kalah dulu. Supaya kita di rumah tuh tidak dicabut Allah kalau berkahan, jangan ada perkelahian dan pertengkaran. Kau hindari dulu. Bila bakalah hijau lawan bini lawan laki sampai kada kawa lagi nih, jangan pisah kamar aja, pisah kamar. Bini di kamar di muka, pian kamar belakang. Karena bila malam hujan labat, guntur nyaring ya lo, lampu padam, bisa ya betingkau. Betingkau seorang bisa aja. Cuma bila kita nang pindah, apalagi kita sebagai bini misalnya lantih banget. Lantih itu bahasa Inggris. Bila bakalahi, lawan laki bila bertengkar dengan suami hingga ceraikan aku. Serahkan ke rumah orang tuaku. Ujian laki, oke. Hapok liur jenahnya. Umur sudah 60, bila kalahi lawan kai hingga ceraikan. Kikira amnya pian cerai lawan kai, adakah juga nang handak? Baik, nah ada aja nang ditungguin. Ya jangan lagi bila bakalahi. Banyak minta maaf ada. Banyak mungkin kejadian ini kita mendengar kisah kakawanan. Banyak bakalah itu sehingga minta cerai. Ganangan amnya kita cerai kawin nyaman kah? Kadi nyaman apalagi kawin ini pian larang. 100 juta. Paling murah 50 juta. Bila ada yang 10 juta untung banget. Berhari haja nang 1 juta larang banget, apalagi amas lah ini larang, amas 1.500.000 lebih, yang luar biasa. Amnya kita anak mak jujur anak orang murah, orang berselamatan kayak apa juga. Jadi jangan diadakan pertengkaran itu, jangan lagi kita bakal kalah. Bila bini menyari kita atau suami kita menyari kita, ranayakan, dengarkan. Bila sudah indah hanya ucapkan sudah kado mamai. Bila sudah aku panggil ke pasar betul tukar. Jadi kan sarik lagi sih ini. Yang alibian mah luar biasa. Jun tadi kalau masih aja hidup di dunia, ujian Nabi dunia ini adalah
darul bala wal imtihan. Dunia ujian Nabi adalah tempat bala dan ujian. Kali dapat orang kali dapat ujian, baik seorang penceramah, ustadz, kiai, baik dia seorang pejabat atau apapun pangkat kita jabatan, pasti ada ujian. Cuma tinggal kita menyikapi dan menghadapinya. Sabar kada. Bila kita sabar, nang kedua bila kita no komen, wabasyiris sabirin. Allah akan berikan kabar gembira orang-orang yang sabar. Asal dua modalnya. Sabar, no komen. Sabar, no komen. Apa garang Ustaz no komen? Kada tahu juga lah. Ini paham aja nih. Sabar no komen pasti nah. Nah, siapapun nang usahanya apakah dagangannya itu pasti ada ujian. Cuma bila kita sabar, no komen dengan apa yang terjadi di dunia ini, insya Allah akan Allah berikan kabar gembira lawan kita. Nyaman ujungnya. Terakhir, ada cerita. Ini rancak ulun ceritakan non ibu-ibu pengajian. Ada seorang ibu-ibu umur 18 tahun berdoa. Ya Allah, bujang orangnya bujang. Cuma lain orang Palangka lain. Ya Allah, mudahan ulun balaki bungas putih bersih sugih. 5 permintaan 5. Mulai umur 18 tahun. 2 tahun kemudian kabul doanya. Cuma sebutingannya. Apa nang dikabulakan? Balaki. Cuma kada bungas, kada putih, kada bersih, lawan kada sugih. Cuma ibu tadi sabar, no comment. Karena ia mengerti inilah pemberian hadiah dari Allah yang terbaik bagi aku. Kada bamamai, ini panang terbaik hadiah dari Allah. Kada sakit hati. Nah kita bisa mengkias. Anak maniti karir, mano akan bisnis, parumahan misalnya belum laku-laku, oh, belum lagi, belum. Sekali laku, entah gini lah. Nah asalnya 5 buah, 50 buah laku. Tapi dengan cacan sabar no, belum lagi. Balaki sini tadi balaki sabar no komen. Alhamdulillah 10 tahun berumah tangga, anak 5. Kira bulan sadang jauh 5 anak 10 tahun tuh anak 5 sadang amnya 10 tahun anak 20. Nah perlu dipertanyakan. Berarti kan 2 tahun seikong 2 tahun seikong 2 tahun seikong 10 tahun kan 5. Sabar hidup nang bibinian tadi kan menghadapi kehidupan punya suami. Maka nang laki ini kada singgawian kan kada begawi di rumah wara kabisaan nang laki ini begawi apa begawi mau olah anak ya. Cuma nang bini ini sabar, no comment. 10 tahun menjalani hidup berumah tangga. 12 tahun deh, berdoa tadi kan. Tahun ke-11. Supaya cepat kisahnya. Mati nalaki. Kan habis bila mati nih. Meninggal nalaki. Adat kita orang Kalimantan kan turun tanah 3 hari, 7 hari, salawis 15, 40, 70, 100 hari. Idah perempuan mati laki 3 bulan 10 hari atau 100 hari. Imbah 100 hari datang duda kaya raya. Wah, punya uang duda ini 700 triliun. Enggak apa-apa juga mahal aja. Badatang lawan Acil tadi. Ternyata duda tadi ada cinta yang terselubung. Nah, ternyata duda tadi mulai 12 tahun yang terlewat hendak lawan Acil tadi. Cuma CL Bika cinta lama belum kesampaian. Ternyata 12 tahun memendang nang lakiannya berkawin juga kan berenakan cuma mati bini juga. Duda nang lakiannya bibininya janda. Malam pertama malamar lawan si janda. Berapa jujurannya? 3M. 5.500 rupiah. Akad nikah di Masjid Al-Furqan. Nah, saksinya Haji Arnil. Kawin. Saking senangnya nang apa duda tadi kawin lawan pacar lain pacar ada. Nang dikahadaki 12 tahun nang terliwat. Ngomong lawan bibini setelah akad nikah. Mama, karena engkau sudah jadi sah istriku, saking senangnya aku dengan engkau ku beri mahar dengan 3M bulan puasa
kita umrah sabulanan di Makkah. Saking senangnya. Imbah Idul Fitri, saking senangnya nang laki duda tadi. Ikam karena Idul Adha, ko bawa haji plus. Pertanyaannya, nang diminta oleh si bibinian tadi mulai semenjak umur 18 tahun, apa permintaannya? Ya Allah, mudahan aku balaki bungas putih barasi sugih. Ternyata kabul, cuma 12 tahun. Ada. Dengan catatan sabar no, bahkan lebih lagi daripada itu. Nang laki, kan permintaannya berlaki, ternyata lakinya 2. Bertambah. Bungas, nang ada bungas pada sahirkan. Amnya sahurkan kan tuha. Sahirkan. Putih, bersih, sugih, punya uang 700. Bahkan lebih pada itu diberi Allah. Dibawa umrah, naik haji plus pulang. Bayangkan kita ini kadang-kadang kada sabar. Padahal semua apapun yang terjadi di dunia ini, walau sesuatu yang kita benci, itulah yang terbaik dari Allah untuk kita. Cuma kita kadang mengerti, ternyata sesuatu yang terjadi di dunia ini, walau yang kita benci, sakit, garing, opnama di rumah sakit, ditinggalkan bini, ditinggalkan laki, ditinggalkan anak, ternyata itu adalah hadiah yang terbaik dari Allah. Menurut kita itu bala, ternyata itu yang paling baik dari Allah untuk kita. Setelah kita lewati dengan sabar dan no comment, oh ya Allah, ternyata ini paling baik dari pian ya Allah. Cuma kita kadang mengerti dengan sesuatu yang ada di dunia tadi. Apapun itu namanya Anda. Pokoknya sesuatu yang kadang kita inginkan terjadi lawan kita, setelah kita jalin dengan sabar dan no comment, ternyata itu adalah yang terbaik dari Allah untuk kita. Nah itu aja. Jadi cerita ini menginspirasi lawan kita semua. Jangan sampai hidup kita ini bernamai. Jangan sampai hidup kita ini komen dengan apa yang terjadi di dunia. Ternyata itu adalah sesuatu yang terbaik dari Allah. Pokoknya kayak ini aja ayat, kita itu hidup di dunia. Bila sesuatu yang anak kita minta belum dikabulkan, persis seperti kita bersih rumah. Rumah ini kita tukar 300 juta. Pekarangannya luas, umur kita 50 tahun. Setelah kita tempati rumah tadi kan pekarangannya luas. Karena luas kita tanami mangga cangkukan. Umur kita kan 50 tahun. 2 tahun kemudian kita pian mati. Lain ulun pian meninggal. Amnya kita kan meninggal nih. Artinya pian itu kan kada tentu si ACB juga ada meninggal. Kan kita tanam mangga tadi kan 2 tahun belum berbuah. Setelah berbuah umur 3 tahun mangga berbuah. Kita kan meninggal nih. Meninggal ternyata mangga tadi berbuah lebat. Siapa menikmati hasil daripada buah mangga? Siapa bu? Ada yang mengatakan anak, ada yang mengatakan bini anum, atau laki anum. Artinya ini gambaran naon kita dalam surah Al-Kahfi kan, wa kana abuhuma sholihan. Iya contohnya tadi kita berdoa. Doa itu ujar ulama ada 3 versi. Ud'uni astajib lakum, sesuai dengan apa yang dikatakan Allah dalam Quran. Dengan kata kosakata fi'il mudhari. Fi'il mudhari ini kan bisa fi'il hal, bisa fi'il mustaqbal. Astajib lakum. Ud'uni astajib lakum. Pinta oleh engkau. Kaina kau kabulkan ujar Allah. Fi'il mudhari yang ke-13 astajib lakum. Bisa langsung dikabulkan, bisa berjangka. Ada juga yang sampai mati kada kabul. Nah itu masing-masing kita merasakan. Ada yang berdoa itu kita belum lagi terlintas di mulut kita, hanya dalam hati kabul. Ada. Itu masing-masing ada, kita merasakan masing-masing. Ada juga itu bila kita berdoa sampai 5 tahun, 10 tahun hanya kabul. Ada juga kita rasakan. Tapi ada juga kita berdoa dengan Allah sampai mati kada kabul. Ternyata setelah kita mati kabar gembiranya ada 2. 1, misal pian berdoa, ya Allah mudahan aku kawan naik haji. Jangan naik haji. Umrah kada kawa. Setelah pian meninggal, anak pian 5 orang setiap tahun naik haji. Wa kana abuhuma sholihan, itu dalilnya.
Kenapa? Anaknya naik haji, pada abahnya kada pernah naik haji, pada abahnya mengamalkan amalan yang disarankan oleh para kiai dan habaib. Ikan bacalah ini bacaan setiap hari habis salat subuh, wa ajim pinnasi bil haji atu karijalu ala kulli damir yatina min kulli fajjin amiq. 11 kali sidin amalkan sampai mati. Jangan naik haji, umrah kada kawa. Ternyata hasil amal ibadah dan doa nang pian perkenankan kepada Allah mati setelah pian meninggal. Nang memetik hasilnya bukan pian anak pian 5 orang setiap tahun naik haji. Kenapa? TV hadi. Tugas pelaksana haji. Kenapa garang inya memetik hasil daripada amalan nang orang tua? Karena anaknya tadi memetik hasil orang tua di abah mamanya. Wa kana abuhu masalihan. Abah mamanya pak ibadah, abah mamanya berdoa terus, bukan abah mamanya nang memetik hasilnya, tapi anaknya nang memetik hasil berkat doa dan amalan abah mah adalah nang kada baik dari Allah. Tidak baik terus. Andai kata kita kada menikmati doa dan amalan kita, anak kita kada menikmati, kaina di akhirat menghadap Allah, amalan dan doa kita menghapus dosa dan kesalahan kita kepada Allah. Kaidan nang kada baiknya. Han baik terus. Cuma kita nama anggap kada baik. Bahkan kita beranggapan kayak ini. Pokoknya ya Allah, tahun 2025 ini nah. Ulun sudah rajin sembahyang, ulun sudah rajin yasinan, ulun sudah rajin tahajud sampai yang dua rajin. Pian kada memberi hajat ulun. Bila tahun 2025 ini ulun kada kawan ke rumah, ulun ampe sembahyang. Oh. Mudah kayak mengancam tuh. Wala ta'iasu min rahmatillah, jangan putus asa dari rahmat Allah. Mulai sekarang jangan lagi sakit hati. Belum mati Ustaz Taidah, belum juga kabul, belum anak pian kada menghasilkan. Karena di hadapan Allah hapus dosa kita. Persis seperti kita beisi rumah, bukan kita menikmati mangga, tapi anak kita pulang kada memakan buruai matian anak juga. Ternyata tetangga nang memakan. Pahalanya panjang siapa? Pacang kita. Amnya sampai kada paham juga nang kayak ini ulun kisahkan dasar. Iya dah. Dasar nang pambabal banget lah. Supaya mengerti kita ini jangan lagi salah paham dengan Allah. Allah baik terus Tuhan kita, pemahaman terus Tuhan kita. Tinggal kita aja lagi nang mengerti dengan Allah. Semua baik terus Tuhan kita. Nang belum beres rumah, kada apa-apa. Belum lagi. Pokoknya laporannya apa Haji Yunai? Laporan aja Bang. Nyaman aja. Nah, insya Allah nyaman dia urusan. Nang kada kawan nukar amas, laporan aja kan Pak Haji. Nang baju amas ya. Insya Allah aja kawan nukar. Kada kawan tunggal kiduan, tunggal unan. Nah itu aja adalah Allah minta maaf, minta ridha, minta halal. Andai kata ucapan, kata guyun, kurang berkenan dan pian-pian berdataan. Selamat menyongsong puasa Ramadan yang kedua, mudah-mudahan apa ibadah salat, ibadah puasa kita, ibadah sedekah kita dan semua yang kita kerjakan diterima oleh Allah Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita berdataan diberikan kesabaran oleh Allah menghadapi kehidupan di dunia ini. Amin ya rabbal alamin. Terakhir kita bertahlil singkat ada satu mat ya. Kita hadiahkan lawan guru-guru kita, keluarga kita, abah mama kita, orang yang impakan hartanya di masjid yang kita tempati ini. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati bil 'uqad min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. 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 Illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim.
Subhanallah bihamdihi daiman subhanallahil aliyil azim. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Wa silana junubana wa walidina ramhum wa rabbana saghara. Allahumma awsil wa barik wa taqabbal sahaba ma qara'na min al-Qur'anil azim min suratil Fatihah wal Ikhlas wal Mu'awwidhatain wa ma hala min qawli la ilaha illallah wa ma sabana min qawli subhanallahil azim wa bihamdi wa ma sallayna bil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ma amilna min anwa'il khairat fi hadzal masjid hadiyatan baligha rahmatan najila barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah nuqaddimuha nudiha ila hadat sayyidina bina abina syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ziyadatan bi salafi karami sumaila arwa abai wa ikhwani min anbiya'i wal mursalin salatullah sabiqa sabil qaraba wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumiddin summa ila arwah masyayikhina wa muallimina wa asatijina inma kanu fi jami'il jihad summa ila arwah ajdadina wa jaddatina wa ikhwanina wa akhawatina qarabatina jiranina wa jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan man lazza ila min ummati sayyidina Muhammad wa khususan ila man anfaqa wa badu amwalahum fi ajal masjid al-Furqan wa maghfira umrahum wa afi mu'afu anhum Allahumma ja'al quburahum rawdatin min riyadil jinan wa la taj'al quburahum ufratan min ufarin nar rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum. Kalagi ulun minta maaf berataan minta ridho minta halal dan kata ucapan kata yang kurang berkenan dan pian-pian berataan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Di buritnya bang. Jemaah sekalian demikian tadi yang telah disampaikan oleh Bapak Ustaz. Kita 7 bulan. Ini semoga kita dapat mengambil hikmah dan hikmah dari apa yang telah beliau sampaikan dan kepada Pak Ustaz kami ucapkan Kalau sini. Insya Allah yang Apanya tuh? di sini Ulun sawah di kampung. Berapa ekor? 3 ekor. Kita khutbah lah kampung. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli Sehat ya, Biar? alaihi Alhamdulillah. Minta maaf dari kalau sama ayah anda guru Mahmud Hasil meninggal tahu benar. Mana lampian umur iya iya. Guru masalahnya beliau menanyakan semalam amanah sidin menyambat guru Tuhan. Iya. Berarti lawan guru masalahnya itu guru masalahnya pada biar sidin lagi atau apa? Oh, iya. Wah, ada benar. Iya. Masih aku ya? Di mana Pian? Di Jalan Tinggal. Oh, dia Alhamdulillah. ada ke bingkel lah dari. Lalu sekali lagi jalanan. Nyaman di sini lah. Anak ada. Oh, sini sibuk dia tamu banyak.